Bubagrakhor Agulini ganao tongma Nagichora amchaio hukbar phol phokla naichermungni Research Center o khokna phaiwi romjakha sikok khoroktham. Borok tom tom malkhung bai rang borokni manik khwnwi khokna phailaimani hwnwi koktwma. Tei borokni thani mankha Aadhaar card, PAN card khobwi rang cash. Abo karwi bo sor rana phuru nangmani manik khwnwi bo manlaikha borokni thani. Ulo logi logi Srinagar thanani police rok koktwma manwi borok thangkha tei a sikok khorokthamno Srinagar thanani police rok romwi thanao tubukha. Koktwmao teibo sawi mankha, research center o tonimani hukbar khlaithani nangmani manik khwnwi rokno khoknani bagwi o sikok rok phailaimani hwnwi sakha Doctor Rajiv Ghosh. Paithago o sikok khoroktham mokolo kwlaiwi romjakha tei police ni yago yapharwi bo rwjakha. Sir, চোর ধরা পড়েছে, কজন ধরা পড়েছে, এই বিষয়ে কিছু বলুন। না, এখানে নাগিছড়া রাজ্যিক উদ্যান গবেষণা কেন্দ্রে প্রায়ই চোর আসে। তো এখানে ছোটোখাটো চোর এসে অনেক কিছু প্রয়োজনীয় জিনিস বাগানে নিয়ে যায়। তো আজকে একদম অটো নিয়ে, ইলেকট্রিক অটো নিয়ে তিনজন চোর ধরা পড়লো এবং ওদের উদ্দেশ্য ছিল যে আমাদের বাগানের যা জিনিসপত্র অটো দিয়ে চলে যাও। অফিস আওয়ার আগেই, অফিস আওয়ার শুরু হওয়ার আগেই ওরা এসছে এবং এসে এখানে ওরা লুকিয়েছিল অটো নিয়ে এবং আমাদের নিরাপত্তা কর্মীরা ধরা পড়েছে। এখন আমরা পুলিশের হাতে দিয়েছি, এখন দেখা যাক কি হয় বিচার। Thank you, sir. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.